Tovali yw un o'r brandiau diod mwyaf adnabyddus yn ne Cymru. I rhai mae'n deffro atgofion braf am faniau y cwmni yn mynd o dref i dref, am yfed rasbriaid ar ddyddiau hir o haf, ac am dderbyn ychydig o geiniogau gwerthfawr wrth ychwelyd y boteli gwydyr i'r siop. Ond mae hwn hefyd yn frand modern cyfoes sydd wedi goroesi rhyfel ynghyd â newidiadau economaidd a chymdeithasol enfawr. Heddiw Tovali yw'r gwneithurwr diodydd ffrwythau annibynnol mwyaf ym Mhrydain. Wrth y lliw mae Eirwyn Harris, mab Denzil Harris, sylfaenydd y cwmni. Dechreuodd y busnes, yr un peth a beth oedd pob soft drinks cwmni arall, boteli gwydyr, a nhw'n dod nôl a nhw'n cael eu llanw'r ail waith. Ar y dechrau, yn y nad, wel, bydde fe ddim wedi trafeili'n bellach na 10 milltir mas o Gyfyrddin. Ond fel oedd y cwmni yn cynyddu, o'n i'n arfer trafeili a ni'n gwneud yr hen siroedd o Caerfyrddin, Aberteifi a Pembro. Oedd 10 lori gyda ni ar ewl, a oedd bob un o'r 10 loris na oedd driver, a oedd driver's mate, fel o'n i'n arfer galw nhw. O'n nhw'n galw yn bob siop, bob pub, bob hotel, holiday resorts, popeth fel la. Magwyd Eirwyn yn y busnes gan wario ei wyliau ysgol yn helpu allan yno. Ym 1959 symudodd y cwmni o'i gartre gwreiddiol ar stryd glas yng Nghaerfyrddin i anedd mwy o faint yn y dref ar lannau'r Tywi, ac yn y fan honno mae'r busnes yn parhau hyd heddiw. Yn y 70s, dechreuais i yn y busnes gyda nad a dechreuais i off fel driver's mate ar y lori. Dechrau ar y gwylod, a wedyn ni des i mewn wedyn i'r ffactri dysgu ffordd i wneud y diod, a wedyn ni mas ar y rewl wedyn ni fel salesman. Mae Tovali wedi bod yn gyflogwr pwysig yn rhe Caerfyrddin ers y 1930au, ac mae rhai o'r 10 aelod staff presennol wedi gweithio i'r cwmni ers blynyddoedd, ac wedi gweld cryn newidiadau yn y modd maen nhw'n cynhyrchu, poteli a dosbarthu'r diodydd. My name's Cliff Chapman and I've worked at Tovali as foreman for 26 years. I'm always getting we missed the wagon coming round and selling the pop. It was a case of first thing in the morning we had to do was load the wagons. Then they'd go out and they'd come back at night and we'd have to offload them, see what was missing and then load them again the next morning. You know, it was a never-ending thing with them. I was glad to see the back of it, to be honest with you. Mae Eirwyn wedi lliwio'r cwmni trwy nifer o newidiadau nodweddiadol. Mae cyflwyno poteli plastig wedi newid y broses foteli yn gyfan gwbl. Mae twf yr archfarchnadoedd wedi chwildroi ein modd o siopa, ac mae'r rhan helaeth o'r siopau lleol bach oedd yn hanfodol i fusnes Tovali ar un adeg wedi diflannu. Mae arweiniad, rheolaeth a sgiliau cynllunio busnes cryf wedi sicrhau bod y cwmni wedi wynebu'r sialensau yma yn ddigyfaddawd. Ni'n prynu machinery trwy'r amser. Mae rhywbeth newydd no mas. A bob machine yn gweithio wrth ei hunan. Yn ddiweddar, mae'r cwmni wedi buddsoddi mewn llinell gynhyrchu newydd. Mae sicrhau bod y cwmni yn arloesi gyda'r thechnoleg diweddara a bod gan y staff y sgiliau priodol i gynnal y peiriannau modern wedi bod yn hanfodol. Juice comes down from the syrup room and goes into the filler. The bottles are automatically filled in the filler and they come out then, go down the conveyor and they go to the capper. And immediately after the capper, there's a date put on it, a sell-by date. Goes through the labeller, follows the conveyor around to the packer, gets packed, and then comes all the way back down to this end where we put them on pallets and send them out. The machines are high-tech now. They are the up-to-date machines we've got. They're not only just high-tech, but they take a lot of looking after. Mae goroesydd y cwmni wedi dibynnu ar nifer o ffactorau amrywiol, ac mae Tovali wedi esblygu i fod yn gwmni gwahanol iawn i'r un a sefydlwyd gan Denzil Harris ym 1937. Ni wedi tynnu mas o beth oedd y traditional, the pops, fel maen nhw'n gweud, o'r the carbonated drinks. Beth i ni'n neud nawr yw beth ni'n galw the dilutables, squashes, cordials, fruit drinks.
Y marchnadfa mwyaf ni'n neud nawr yw'r marchnad iechyd. A ni'n mynd am fwy o contract work a pethau fel i. Ni'n botol o squashes a deliverables i lot o bobl arall hefyd. Mae bryd ni'n mynd ar diod nawr, a dros y wlad i gyd a dros y byd i gyd. Ar un adeg roedd rhyw 500 o gwmnïau diodydd ysgafn annibynnol yn y wlad. Mae'r nifer wedi disgyn i 10 erbyn hyn. Tovali yw un o'r gwneithurwyr traddodiadol olaf mewn diwydiant sy'n newid yn gyson. Prawf fod modd i gwmnïau bwyd a diod oroesi, llwyddo a pharhau, gydag ychydig o ragwelediad, penderfyniad a pharodrwydd i addasu. I have a boss that seems to have a crystal ball sometimes, and he seems to gauge it right every time. Mae'n bwysig i nabod y farchnad chi'n mewn ynddo, achos mae'r farchnad newid trwy'r amser. Fi'n gobeithio bydd y cwmni yma am blynydde to.